abashumba ntabwo bazigambane, abashumba murabahemba neza. Izi nka 30 zari zihari, inka 30 zari zihari, ahubwo n'inyana zazo 18 mu nyana 18 badusigiyemo inyana imwe nizo zonyine zisigaye, niyo yonyine isigaye. Twanze no tuyiragiza uyundi muntu kubera inyana yatunaniye kuko tuyiragira yonyine. none se abashumba amakuru yuko yoba yari yivanze mu ibintu, ubwo no kuvuga niwe twabuze iyo tuza kumubona ataraja mu gihugu kibanyi cya Tanzania. Ubu inka ziba zamaze kuboneka. Bivuze ngo ejo yagiye Tanzania, yambutse igihugu arahunga, izi nka nazo bukeye bwaho zirabura. Inka zirabura cyangwa inka zabuze muramushaka musanga yagiye Tanzania. Iwe twamushatse, iwe ejo ku mugoroba yari ngaha, twamushatse muhira ngo aje kudufasha kuhirondera izo nka turamubura. Niwe muntu yabuze ngaha mwaka kagari k'iwacu. Ko twibaze yuko yoba yagize kubera inka bazitwaye n'imodoka. Inkuru mbi yongeye kumvikana mu karere ka Rwamagana Rugende y'itaka, inka zisaga 30 zibwe n'inyana zazo 18 zibwe. Gusa manager avuga yuko izi nka zibwe na veterineri wazivuraga umunsi ku munsi, kuko veterineri yasambuka n'igihugu ajya mu gihugu cya Uganda. Twabajije manager tubwira yuko abashumba nta ruhari bafite kwibwa kwa zino nka, kuko yari yaraye abahembye mu masaha nimugoroba. Ubwo yahageze naye mu gitondo akubitwa n'inkuba, aratungurwa abura zino nka, yirukase kujya kuri veterineri wamufashaga kuvura zino nka bakamuhemba ku kwezi. Basanga veterineri yambutse umupaka. Uyu veterineri ni uri gukekwa kuba yibye inka zisanga 30 n'inyana zazo 18. Gusa manager afite ubwoba cyane yuko bosi ari buze kumwitana cyangwa bosi ari buze kuvuga yuko ari we wazibye. Nibwo guhamagaza itangazamakuru kugira ngo dutangiye dukora iperereza, dushakishe ku mipaka hose abibye zino nka baze gufatwa. Reka dukurikirane ikiganiro inkuru irambuye, amakuru yose ku Kidasamura TV Rwanda uraza kuyasangaho. Ari inka 30 n'inyana 18. Inka 30 n'inyana 18. Ubwo dusanze twagize twabyuka mu gatondo dusanga inyana zonyene zagiye, hasigaye akanyana kamwe. Aho kanyana kamwe n'ubu kagumye katugora, n'ubu twarinze guha uyundi muntu akaturagirira. Nahasigaye twebwe uyu munsi twagoba, ahubwo twahigishije twabuze sinzabajura bo mwino minsi twebwe ngaha mwa karere twe turakara turembeje, nyine abajura baraturembeje. None se koko izi nka 30 bazibye zose bazitwaye, twahigishije twabuze n'irengero ryabyo, twarabye n'amashamba ayari kugira ngo tubone yuko tubona aho zaciye, twahabuze. Kandi abazitwaye bazipakiye n'imodoka, ntabwo bazitwaye n'intu zatwaye, kubera twageze ahantu dusanga hari ahantu bazipakiriye. Ese ubundi mwino farm ushinzwe iki? Jiwe nari manager yizi nka, ariko nasanze zose bazitwaye zose. None se ubwo abashumba bagiye, abashumba ntabwo bazigambane, abashumba murabahemba neza. Izi nka 30 zari zihari, inka 30 zari zihari, ahubwo n'inyana zazo 18 mu nyana 18 badusigiyemo inyana imwe nizo zonyine zisigaye, niyo yonyine isigaye. Twanze no tuyiragiza uyundi muntu kubera inyana yatunaniye kuko tuyiragira yonyine. None se abashumba, reka nkubwira, abashumba nta ruhari bafite ko izi nka bari bo bazibishije. Ese abashumba mwabahembaga neza? Ibibazo ni bibiri, abashumba mwabahembaga neza, ese abashumba mwakurikiranye musanga so bazigurishije? Abashumba twarabye uburyo turababaza neza, kubera ko twe dusanzwe tubahemba neza kugeza n'uno munsi. Rero ntabwo ari abashumba twitwarabye dusahanga, ntabwo icyaha kibahama. Icyaha ntabwo kibahama, ahubwo hari umuntu twumvishije amakuru yuko yoba yari yivanze mu ibintu. Ubwo no kuvuga niwe twabuze iyo tuza kumubona ataraja mu gihugu kibanyi cya Tanzania. Ubu inka ziba zamaze kuboneka. Bivuze ngo ejo yagiye Tanzania, yambutse igihugu arahunga, izi nka nazo bukeye bwaho zirabura. Inka zirabura cyangwa inka zabuze muramushaka musanga yagiye Tanzania. Iwe twamushatse, iwe ejo ku mugoroba yari ngaha, twamushatse muhira ngo aje kudufasha kuhirondera izo nka turamubura. Niwe muntu yabuze ngaha mwaka kagari k'iwacu. Ko twibaze yuko yoba yagize kubera inka bazitwaye n'imodoka yifuso. Ariko nka manager, sibyo? Nka manager w'ino farm, inka zirenga 30 n'inyana zigera muri 18, nka manager ugomba kuba uri hafi izo nkuka zireberera, sibyo? Ukamenya icyo gukora n'icyo itari icyo gukorwa, kubera ko rega nk'ubu ngubu nk'itangazamakuru mwamuri kuduhereza akazi gakomeye cyane. Ubusize inka turamenya dutangira hehe, turamenya duperereza hehe, ese zajyanwe hehe. Natwe ubu ngubu nakazi kaba gakomeye cyane, kaba katoroshye. Izi nka uburangare wagize zibwa uri hehe? Eka nayo tukugaruka mbere yuko gucira urubanza bazibye, izi nka zibwa uri hehe?
izi nka kugira ngo bazibe yewe ejo nari nagiye kuzana isondori nshika narushe imvura yananyagiye maze gushika imvura yanyagiye inka rero ndashika mpereza isondori abantu zenya abakozi abashumba abashumba bagiye kugira nyene nabo rero uwo munsi nabona bahembye baragenda baca bigira kwigurira agacupa bamwe barasinda inka barazita inka baraza baraziba by'abashumba urabizi ko biba bimeze okay noneho nawe nago ba hano mwino famu uba wagiye ufite ando yewe nza ngaha ku manwa kubera ko ku mugoroba mba nzi yuko abashumba bahari nyene okay ariko nawe ufitemo uburangare none se boss wawe yavuze ate byagenze biti yiyakiriye boss mu maboko ya polisi kugira ngo ihigisha izo nka ukuntu ziba zagiye ni ukuvuga ngo ikirego mwagitanze ariko ko inka zabuze mutanga n'imyirondoro yazo byose ibirego byose twabitanze inka zabuze n'amabara yazo ni ukuvuga byose twabitanze muga gusa amakuru twamaze kumva yuko iyo fuso yagiye yerekera muri Tanzania yegerekera muri Tanzania ariko ntabwo zaba zambutse umupaka buriya ziri hafi ntabwo gaburiya y'abajura bibye ikintu bahita bacyambutsa bivuze ngo haba hari ibintu bibiri gutegereza icyaha kikabanza kikarangira bakaba bazihishe nk'ahantu ugasanga bazazihishura nyuma bagiye kugenda turabafasha ikiro nk'itangazamakuru mwadufasha nuko mwotubwira abantu abantu baba bakiri ku mipaka tukaraye ko zitokwambuka Uganda cyangwa ziyo Tanzania zininga mu gihugu twozozifata zigumyana mu gihugu mwazifata aha ubwo rero reka nongere mbwire abanyarwanda mwese muri ku mupaka wa Uganda cyangwa muri ku mupaka wa Tanzania nimuza kubona izi modoka zikoreye inka cyangwa izi modoka zitwara imizigo zambukiranya mu bice bitandukanye bigize mu ntara cyangwa mu mujyi wa Kigali mwese mugomba kucekinga nimba izi nka zitaba zibwe ariko ndaza kubahereza ibimenyetso bifatika amabara yizi nka ese zibiwe hehe ese byagenze bite kugira ngo bazibe uko manager amaze kutubwira yuko yaje mu masaha ya nimugoroba yananiwe cyane ubwo yarazanye sondori zino nka abihereza abashumba avuga ko aramaze no guhemba abantu bashumba nibwo kwigenda yisubiriye mu rugo yatungwe no kumva mu gitondo inka zagiye ariko nawe aravuga yuko abantu bashumba babigizemo uruhari ariko kwibwa kwazo nawo bahuriye nazo kubera ko mu gitondo nabo bari hano batakamba nkuko mubibona mwino famu murabona yuko inka zose bazibye babona ko iyi famu ni ngari cyane ariko bivuze yuko ubu ngubu ikirego cyagejejwe mu bugenzacyaha RIB kugira ngo batangire gushakisha izi nka zaburiwe irengero uwazibona cyangwa agatanga amakuru yahembwa bishimishije cyane ubu rero tukaba tugiye kubagezaho muri bimwe bigize zino nka imwe yitwa Bihogo ikaba yari ifite amabara y'umweru ndetse n'umukara izi nka ni inyambo ni inyambo zino nka cyangwa ni inzungu harimwe inyambo imwe n'intuzenya n'inzungu 29 inzungu zari 29 inka z'inzungu zari 29 n'inyamba twari twazanye kokora mwino famu kugira ngo turayiko zakura byakunda kongera kugarukana inka z'inyamba nk'umuco wa kera niyo mpamvu ubwo rero umunyarwanda wese uri gukurikirana Kidasamura TV Rwanda ibi turi gukora turi kubikora kugira ngo dufatanye n'uno muturage cyangwa n'abantu baturage si umuturage gusa dufite abandi baturage benshi bagiye batubwira ikibazo cya hano yuko n'ubundi ahantu nta mutekano usanzwe uhari ariko ibingibi ni ubwa mbere bibaye mwino famu kubera ko n'ino famu bamutinyaga cyane manager nawe akaba ari kwibaza ati se boss araza kunkorera ibiki ko ibi bintu mbona bidasanzwe ariko avuga yuko ibirego yamaze kubitanga muri RIB hose bivuze ngo izi nka nizifatwa ziraza gushyikirizwa nyirazo ariko manager arimo aravuga yuko izi nka zishobora kuba zambutse Tanzania kubera ko umugabo ahoraga uzigenzura ndetse anazimenya ubwo bisobanuye ko yari veterineri yanze kubivuga mu mazina yabyo ariko mbivuge yari veterineri wacungaga zino nka akareba ko zitarwaye veterineri rero akaba ejo yari ari hano mu masaha ya nimugoroba none inka zazindutse zabuze noneho veterineri babajije cyangwa bakoresheje iperereza basanga yambutse igihugu yagiye Uganda bakaba bari kwibaza nimba izi nka veterineri ari we wazigambaniye kugira ngo bazibe undi umuveterineri mwakoranaga mute veterineri twakorana akaza kuruterera intanga yaheza kuruterera intanga akahembwa ukwezi akaza agahembwa yahembesha ku kwezi kurangiye yahembesha ukwezi kurangiye kubera ko niwe yarizijejwe buri gihe kuzaraza kuraba iyigwaye imeze nabi akaba yayiteye umuti